yan. Yan. So, same lang naman to sa ano, sa ibang China brand na motor. Yung fuel pump niya, ang laki talaga. Yan. Yan. Madali lang. Yan. So, pag kabit din yan, ganun din yung pagkabit. Press mo lang yung plastic. May guide naman yan. Yan. Same size lang. Oh, yan. Same size lang. Tapos, yung magkaiba lang yung kulay niya. Yung color. Kasi yung replacement natin is